Duaning wénten makudang-kudang bisama ngeninin Lempuyang Lur, ngeninin pamargin Ida Dané sareng sami. Yéning aturang titiang ring madyanikang buana ana ingaranan bumi Bali. Di tengah-tengah dunia puniki wénten sané kabaos gumi Bali, jagat Bali. Ring madyanikang bumi Bali, ana ingaranan catur loka pala, nanging tingkahing catur loka mrapat. Ring tengah-tengah Bali puniki wénten kabaos Gunung Patpat. Tingkah gunungé punika nyatur sami. Ring purwa kangin ingaranan Gunung Lampu Hyang. Maka lingganing Déwa Iswara. Boya Lempuyang. Lampu Hyang. Lampu ingaranan sinar, Hyang Hyang Widi, Hyang Hyang Leluhur. Hyang punika basa Sunda. Ring daksina ingaranan Gunung Andakasa, maka lingganing Déwa Brahma. Ring pascima ingaranan Gunung Batukaru, maka lingganing Hyang Mahadéwa. Ring utara ingaranan Gunung Batur, maka lingganing Déwa Wisnu. Punika pinaka kabaos gunung sané pinih tua ring jagat Bali. Sadurung wénten Gunung Toh Langkir ring Bali. Ikaning Gunung Toh Langkir. Gunung Agung punika Gunung Toh Langkir. Nggih. Ana pinaka pangisi malih maring madyanikang bumi Bali, wénten pinaka pangisi ring tengah-tengah jagat Bali. Ingaranan Gunung Toh Langkir, kan Gunung Agung, Gunung Toh Langkir. Mula nguni tuktuking saking Gunung Mahameru, rén punika wantah muncuk Gunung Mahameru. Amusti tuktukné saking akasa, wantah akadi puniki ngangné saking langité. Mawinan yén terang mitos utawi napi nika, dumun nak lingsir ngendikang bojogé nyidang melali bulan, kan. Duaning amusti tuktuking saking muncuk gunungé punika rén wantah amusti saking akasa ngangné. Ya ika pinaka pasamuaning watek déwata nawa sanga kabéh. Punika pinaka Gunung Agung genah peparuman watek déwatané sami. Nah, punika doh pinih pungkur kén Gunung Agung tedun ka Bali. Napi wénten ngawinan Gunung Mahameru punika dipunggel magenahang ring Bali? Duk tan ana paran-paran, gumblencong Bali kalawan Selaparang, sedereng wénten kauripan manusa ring jagat puniki, Bali sareng Lombok punika goncang kadi prau ring tengahing laut. Dening Bali punika goncang kadi prau ring tengahing segara, Sang Hyang Sangupati, Sang Hyang Hyang Pasupati, kangen nyingak jagat Bali puniki goncang sareng Selaparang Lombok, mawinan Hyang Pasupati berkenan membongkar sebagian Gunung Semeru punika, sebagian punika magenahang ring Bali dané, ring soring punika magenahang ring Lombok sané baos Gunung Rinjani. Wau raris ented jagat Bali Lombok niki. Ring sampun ented jagat Bali sareng Lombok, durung wénten manusa puniki, raris Hyang Pasupati beryoga. Beryoga dengan kekuatan api yang besar, dengan kekuatan jenani yang besar, sehingga beliau menciptakan manusia. Pada saat beliau Hyang Pasupati menciptakan manusia, beliau diganggu oleh Hyang Yamadipati yang menjadi anjing. Dan Hyang Yamadipati berjanji dengan Hyang Pasupati, apabila dari tanah itu terjadi manusia, Hyang Yamadipati bersiap, siap dia makan kotoran manusia selamanya. Nah, karena Hyang Pasupati mengeluarkan janana semakin hebat, semakin kuat dengan homa yadnya, jadi terciptalah manusia. Setelah tercipta manusia, Hyang Yamadipati malu kalah, kembali ke sorga, diutuslah bala tentara beliau menjadi anjing, menjelma ke dunia ini untuk menjadi, untuk apa, menggantikan Hyang Yamadipati untuk makan kotoran manusia selamanya. Nah, gelising cerita, Ida Hyang Pasupati Taler ngwéntenang putra tedun ka Bali bertiga. Putra Hyang Pasupati, mangda wénten ngenahin jagat Bali. Hyang Pasupati mengutus putra beliau turun ke Bali pertama, dikabut dengan Lubung Kelapa Gading, dikirim melalui dasar lautan, tembus di Giri Toh Langkir, meletus Gunung Agung pada saat itu. Kalau ndak salah, ke-13. Kalau ndak salah. Nah, raris beliau bertiga dari Gunung Agung membagi tugas. Yang paling tertua, putra Hyang Pasupati, namanya Betara Hyang Geni Jaya, malinggih ring Gunung Lempuyang Lor. Ngemban Déwa Iswara. Yang kedua, Betara Hyang Putra Jaya, malinggih ring Giri Toh Langkir. Ngemban Déwa Siwa. Yang Déwi Danu, ring Ulun Danu, ngemban Déwi Danu, Hyang Wisnu. Nah, itu putra beliau turun di Bali bertiga pertama. Karena beliau masih kecil, belum bisa menjaga Bali, beliau bertiga kembali lagi ke Gunung Semeru, mohon dengan ayah beliau, sehingga Hyang Pasupati ngutus putra beliau turun lagi ke Bali lagi empat. Hyang Tugu ring Andakasa, Hyang Tumuh di Batukaru, Hyang Gumawang di Pucak Mangubratan, Hyang Manik Galang ring Pejeng. Jadi, saudara Hyang Geni Jaya atau putra Hyang Pasupati di Bali itu tujuh. Ya. Jadi, Hyang Batara Hyang Geni Jaya yang berstana di Gunung Lempuyang Lor puniki juga beliau menciptakan putra berdasarkan yoga. Lahirlah putra beliau lima diri yang disebut Panca Pandita, yaitu yang paling tua Empu Geni Jaya, berstana di Lempuyang Madya. Yang kedua, Empu Semeru di Besakih, di timur Padma Tiga, yang dimong oleh Semeton Pasek. Yang ketiga, Empu Gana di Gelgel Dasar Buana. Keempat, Wong Kuturan ring Sri Ukti. Kelima, Empu Bradah mangajawa mangabali. Kalau di Jawa di Lemah Tulis, kalau di Bali di Sri Ukti juga wénten linggih Ida yang namanya di Pura Tanjung Sari. Betara Empu Geni Jaya yang paling tertua, putra Hyang Geni Jaya, menurunkan tujuh pendeta yang disebut Sapta Pandita. Dari Sapta Pandita menurunkan Mahagotra Pasek Sanak Sapta Resi. Yang paling kecil Empu Bradah menurunkan para Arya Satria Dalem Ida Bagus puniki dari Empu Bradah. Mawinan raga puniki kabaos masemeton, semeton di misan. Ya, semeton di misan. Dening kabaos raga masemeton sareng sami puniki wénten di saman Betara Hyang Geni Jaya iriki ring Lempuyang Lor. Nggih, kita wong Bali yan kita lali ring kahyangan Ida Hyang Geni Jaya. Tan bakti ngedasa temong ring kahyangan Ida Hyang Geni Jaya. Waktu kita sugih gawe kirang pangan. Tan usan ngamah rundah. Tan usan pasiran sanakan. Sehingga semua kita tan dadi dosa. Nah, punika pisaman Betara Hyang Geni Jaya. Mawinan patut raga puniki 10 tahun sekali mangda kita polih nangkil ring Betara Hyang Geni Jaya. Punika pisaman Ida. Yan kantos tintangan ring 10 tahun tan polih tangkil ring Betara Hyang Geni Jaya, sampun kabaos lali ring kawitan. Lali ring kawitan lainnya kena disama. Yan ring Bali biasa semeton Bali, yan pun ja kéweh, wau paling ngalih kawitan gitu. Itu biasa. Yan sampun ring tengah ngitan gitu. Nah, itu kebiasaan semeton. Oke, ampura puniki. Tapi tidak semua. Ada yang seperti itu ya. Nah, ampura puniki bahasa titiang gado-gado. Tenang. Yan titiang bahasa Bali tulen Karangasem, menawi ida dané kathah nénten paham. Nggih. Karena bahasa Bali Karangasem ya luar biasa. Nah, titiang bahasanya gado-gado, suatu ampura, yang penting dimengerti. Nggih, kadi punika titiang. Malih jebos élingang sungkem. Nglungsur pamit ring Ida Betara Hyang Geni Jaya, dumugi Ida dané rauh ring jero, ring puri, ring griya soang-soang, tan wénten patiambang sida nunggil tan semeton.